bersama-sama kita boleh merayakan ibadah kenaikan Yesus Kristus ke surga dengan tema Naksiken Jesus ku Belang-belang Doni Enda. Karena di mana Yesus telah datang dari surga, lalu kembali ke surga untuk menyediakan tempat bagi kita semua di rumah Bapa. Kenaikannya memberi janji pada kita semua bahwa Ia akan datang lagi ke dunia dan menjemput kita karena Dia sudah menyediakan tempat bagi kita semua. Haleluya, amin. Untuk itu, mari Bapak Ibu Saudara yang ada di rumah dan juga yang ada di gereja, kami mengundang untuk semua bangkit berdiri. Karena kita boleh memuji Tuhan, kita merasakan sukacita Tuhan yang luar biasa di ibadah yang pagi hari ini. Karena janji Tuhan terang bagi jalan-jalan kita. Janji Tuhan ya dan amin bagi setiap hidup kita. Karena hanya kebenaran-Nya yang akan menuntun kita. Mari kita angkat pujian, firman-Mu Tuhan, pelita bagi kakiku, janji-Mu terang bagi jalan-jalanku. Kita boleh bernyanyi sambil bertepuk tangan memuji Tuhan di hari ini. Firman-Mu Tuhan, pelita bagi kakiku, janji-Mu, janji-Mu terang bagi jalan-jalanku, kebenaran-Mu menuntunku setiap hari. Ku menantikan-Mu, beri kekuatan baru. Ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Firman-Mu, sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu, Tuhan. Jalan-Mu di atas jalan-jalanku, rancangan-Mu melebihi rancanganku. Firman-Mu sungguh telah membebaskanku, berjalan lebih tinggi, berjalan bersama-Mu. Ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu, Tuhan. Ku kan terbang, ku kan terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang. Ku kan aman dalam-Mu, Tuhan. Ku kan aman dalam-Mu, Tuhan. Beri kemuliaan bagi nama Tuhan. Jemaat, Bapak, Ibu, Saudara boleh kembali duduk. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita bersyukur kita punya Tuhan Allah yang selalu sudah menyelamatkan kita. Kita juga bersyukur punya Tuhan Yesus yang rela mati di kayu salib untuk menebus dosa kita. Pada hari ini, kenaikan Tuhan Yesus naik ke sorga menunjukkan bahwa kita sudah layak untuk menyembah Tuhan. Kita layak untuk memuji Tuhan. Maka dari itu, mari kita angkat satu pujian, Yesus Kami Puja. sebagai Raja. Yesus, kami puja, kami sembah sebagai Raja. Berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Yesus, kami puja. Yesus, kami puja. Kami sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Sembah dan puji Dia. Sembah dan puji penuhi tahta-Mu. Sembah dan puji penuhi tahta-Mu. Sembah dan puji penuhi tahta-Mu. Yesus Tuhan adalah Raja. Sembah dan puji. Sembah dan puji penuhi tahta-Mu. Sembah dan puji penuhi tahta-Mu. Sembah dan puji penuhi tahta-Mu. Yesus Tuhan adalah Raja. Yesus Tuhan. Yesus Tuhan adalah Raja. Yesus Tuhan adalah Raja. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Mari dage sisikapken dirinta guna bengket ku kebaktin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh musi kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras nggeluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Alo Muhammad, perpulungen Idil Tedis, mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 127, siendeken bait sada ras bait dua. Kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio ibuat i bas Markus 16 ayat 15. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Sipuji Tuhan, i bas kita Kitab Ende-enden nomor 400 bait 1 ras 2, ipandu song leaderta, siberitaken Berita Si Meriah.